Hola, en primer lugar agradecer la invitación que me hace la Fundación José Cardín Fernández para participar en el proyecto, en la creación del Fondo de Tradición Oral de Villaviciosa. Un fondo que irá recogiendo todas aquellas manifestaciones de la historia local, nuestras pequeñas y grandes historias, costumbres, tradiciones, folclore, gastronomía, en fin, todas aquellas manifestaciones culturales que por condicionamientos de los nuevos tiempos, condicionamientos sociales, han desaparecido o están a punto de desaparecer. Una invitación que acepto con entusiasmo, animado por recoger todo el legado cultural que, transmitido de generación en generación, nos han dejado nuestros mayores y ponerla a disposición de las generaciones venideras. Sin raíces no se puede vivir. Un hombre sin raíces no es nada. Un pueblo sin raíces, o que las deja perder, es un pueblo enfermo, dijo el Papa Francisco. El propósito es recoger y dar a conocer nuestras raíces y que el sentido de pertenencia a nuestro lugar y a nuestra cultura permanezca vivo. Ahora, por ejemplo, que estamos en abril, mes en que la primavera se manifiesta de una forma ostentosa, con una explosión de vida en toda la naturaleza, todos esos cambios que son observados por el hombre, sobre todo por el hombre de la aldea, por el hombre del medio rural, y que los aprovecha en su propio beneficio y los transmite a las generaciones que vienen detrás. Como no sabían leer, lo que hacían era transmitirlo por medios de coplas o de refranes, que eran la mejor manera de retener la cosa. Estos son algunos de los refranes recogidos en nuestro concejo, Preceña, en Fuentes, en Valderiós, por el recordado Agustín López Bastián, que era una auténtica enciclopedia de nuestra cultura local. Y estos refranes son referentes al mes de abril y la llegada de la primavera, en el que no solo el crecimiento de los días era el que indicaba el cambio de tiempo, sino la floración de los árboles y la llegada de los pájaros que habían pasado el invierno fuera, y la construcción de los nuevos nidos que iban preparando y que generalmente se hacían en el mes de abril. Por San José decían que en San José es cuando se casen los pájaros. Bueno, pues en el mes de abril ya están poniendo los huevos, y todos esos indicativos que van recogiendo los distintos refranes. El sapo también era un indicador de la llegada de la nueva estación. Decía el refrán: si canten los sapos antes de abril, tal invierno pervenir. Pero quien lo mejor lo anunciaba, desde luego, era el cuquillo. Decía: del 1 al 10 de abril el cuquillo quiere venir. Si el cuquillo no viene del 1 al 15 de abril, y que tiene la mujer mala y no puede salir. Cuquillo marciello trae la nieve tres del capiello. En marzo, si llegaba el cuquillo, lo único que anunciaba era la continuidad del invierno y posible nevada. También se dice que el que escucha el cuquillo por primera vez desde su llegada, todo aquel dinero que lleva encima lo mantiene durante todo el año. O sea, que nunca le ha de faltar aquel dinero que lleva encima cuando oye por primera vez la llegada del canto del cuquillo. Había otro también que indicaba también esto de los paseos, que dice: abril, hueveril, mayo, pasarallo, per San Juan volverán, y por San Juan esñalarán, y por Santa Marina al buscarse la vida, en relación al ciclo de los pájaros, ¿no? En abril ponen los huevos, en mayo son pasarinos ya, por San Juan ya esñalen, ya vuelen, y por Santa Marina ya se buscan la vida. Los padres los abandonan y a buscarse la vida. Decía que el cuquillo también era un oráculo para les moces que preguntaban con aquella copla, dice: cuquillín del rey, rabiquín de escoba, dime cuántos años falten para la mi boda. Y iban contando los cucus que iba el pájaro cantando a continuación. Y a este respecto, Ramón Rivero
escribió la canción O danza del cuquiello. Desconozco si llegaron a ponerle música, en todo caso tendría que ser el maestro Renedo, amigo de Ramón, y que también había puesto música a la danza de San Juan y a la de la Portalina, con letra también de Ramón. Esta canción o danza del cuquillo dice así: en el bosque de Sorribes, non bien el sol abre el güello, ya fai días que se escucha el cantarín del cuquillo. Cantar que anima a la xente faciéndola moi feliz, porque se acerca el buen tiempo nel que se siembra el maíz. Cucu, cucu, dice el cucu, si non nació el maíz pa San Xoán, la xente muerta de risa vaya mate folganzán. El cantarín del cuquillo pa les moces casaderes y es rueda de la fortuna que consulten muchas veces. Pero eso non bien lo oyen, dicen con miel en la boca: Pacharín, di cuántos años falten pa la mi boda. Cucu, cucu, dice el cucu, en la ramada sin la que pregunta ya una moza guapa: en cuantes que vuelva de servir al rey, el que te corteja te hará su mujer. Pero si ye fea la moza, o sosa, o vieja, el gandul empieza pero no acaba, diciendo cucu, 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 cucu,